ABC ID. Ida seluk, ha'u hakarak dada uitoan entre sentidu formasaun investigativu ho servisu kali HJM nian. Terseiru, parese ha'u hakarak husik hela de'it mensajen ki'ik ba mós imprensa ba loron. Primeiru, asina nota entendimentu ho Prezidente Konsellu Imprensa ABC ID nian, koordenadór esternu, iha ne'e, iha fatin ne'e. Fulan haat liubá, fulan haat liubá. I depois de asina, ha'u sa'e ba leten, molok katuas ba leten, ha'u entrega ha'u-nia karta rezignasaun. Sai husi Konsellu Imprensa. Atu hatete dehan katak Balibo sai hanesan fatin ida ne'ebé importante loos ba ita-nia kontribuisaun ba rai ida-ne'e. Ha'u sente Balibo hanesan rai ida ne'ebé bele fó espíritu ba ita. Tanba ne'e, wainhira maun Aaron ho mana Fiona ko'alia ho ha'u, ita atu halo saida, ABC hakarak fó sai uitoan. Ha'u dehan ita bá halo formasaun karik, ita bá halo Oekusi, ita bá halo Balibo, ita bá halo Dili. Fó Oekusi ha'u fó razaun katak, presiza ha'u-nia kolega jornalista ne'e, sira-ne'e, presiza refreshing nia olfato uitoan. Alende ba buka matenek uitoan, maibé sira presiza atu integra sira-nia an ho sira-nia sosiedade rasik. Iha ne'ebé rai ne'e dook uitoan husi Dili. Tanba se lae kolega sira kontamina ho notísia sira ne'ebé em relasaun ho polítika, relasaun ho sasán sira ne'ebé akontese iha Dili. Entaun, ha'u husu ba sira, alende imi bele fó formasaun, lori saida sira husi Dili, depois ba, para sira akompaña sosiedade no loron ne'e moris hanesan, ao mesmo tempo halo formasaun, ao mesmo tempo bele foti mós notísia balu em relasaun sosiedade no moris. Entaun, sira aseita. Segundu, tanba sá mak Balibo? Kona-ba formasaun investigasaun ninian. Ha'u hanoin, esperiénsia, fatus istóriku ita-nian, jornalista na'in-lima, Austrália nian, Balibo Five ne'e. Kuandu mai iha ne'e, sira halo reportajen investigativu ida ne'ebé kle'an tebes. Sira tenta atu identifika militár Indonézia infiltra Timor, tenta atu invade rai ki'ik ida iha ita-nia rejiaun, iha nasaun boot rua nia leet, Indonézia ho Austrália. Oh, ya, sin. Jadi atu foti espíritu ema na'in-lima ne'e, atu foti koko atu ita-boot sira banati. Para depois, bainhira liu tiha formasaun, hakarak halo hakerek kona-ba notísia investigativu ruma, espíritu ne'e mak sira na'in-lima. Sira halo investigativu ida kle'an tebes ba kauza Timor, infiltrasaun antes invazaun. I to'o ikus refleta katak ema invade ita. Mas sai pontus nakfilak ba ita. Katak sira na'in-lima lori informasaun sai ba liur. Katak rai boot ida invade rai ki'ik ida. Ne'e razaun tanba sá mak formasaun ne'e halo iha Balibo. Ao mesmo tempo, ita mós promove hela rai Balibo hanesan sidade ba liberdade. Entaun, ha'u hanoin, ha'u hatete ba sira, parese di'ak liu iha Balibo, atu nune'e kolega sira kesi an, iha espíritu ida-ne'e. Bainhira hatene oinsá atu investiga kazu ruma, espíritu ne'e mak ema na'in-lima ne'e. Labele ta'uk, mate, kuandu hetan ameasa ruma. Ne'e mak espíritu. Entaun, ba ha'u importánsia hili fatin sira-ne'e, iha ninia razaun fundamentu ketak-ketak. Tanba ne'e maka mai Balibo, mezmu nia kustu ne'e boot liu kalau buat ne'e halo iha Dili. Mas ba ha'u la'ós kestaun osan. Maibé kestaun oinsá ita kuda espíritu profisionalidade jornalizmu ne'e iha ita-nia ida-idak hodi hala'o ita-nia knaar. Ida-ne'e númeru um. Entaun, ha'u dehan ba kolega sira dehan bele. Ne'ebé, nia prosesu ne'e hanesan ne'e, agradese tanba, saida, ABC aseita proposta ida, ida seluk ne'e hakerek kona-ba matadalan inkluzivu ba jornalista ne'e. Ita hakerek matadalan rua ona, agora ida-ne'e tan. Saida mak importánsia husi matadalan sira-ne'e? Ne'e relasaun ho PDHJ nia servisu. Kompeténsia PDHJ, lei haruka atu mós proteje direitu no liberdade fundamentál sira-ne'e. Agora, Saida mak jornalista bele kontribui? Ha'u fó ezemplu kazu ida kona-ba set-top box, ha'u agradese atu tan iha ema ida ne'e. La hatene tribunál agora deside kazu ne'e korrupsaun ka la korrupsaun. Ne'e autoridade tribunál ne'e. Mas prosesu hatutan hakerek ida-ne'e, ne'e parte ida husi prevensaun korrupsaun. Kampaña. Ne'e atu hafalun ema, atu fó kuidadu ba ema katak, ha'u atu halo buat ida, desizaun buat ida, iha média mak haree. Ne'e prosesu ida. Ne'ebé ita lalika preokupa ho tribunál agora deside ema ne'e sala ka la sala. Ne'e kompeténsia tribunál. Mas jornalista ida konsege hetan faktu sira hanesan ne'e, publika ba média, ne'e alerta ba públiku katak ema pesoa ne'e mós tenke kuidadu nia an. Ne'e meius ida atu halo prevensaun ba korrupsaun. Ida-ne'e ajuda tebes PDHJ. Ne'ebé knaar loloos atu halo prevensaun ba korrupsaun no promove boa governasaun ne'e. Ha'u hanoin ba futuru, ha'u provedór, orsida ita-boot sira bele konfirma ne'e. Ami atu, oinsá atu bele média ajuda ami servisu. Ajuda média atu eduka ita-nia sosiedade, sensivel ba ita-nia asuntu direitus umanus, respeitu umanu, i oinsá ita sensibiliza ita-nia autoridade polítiku sira-ne'e, podér polítiku sira-ne'e, atu promove boa governasaun iha sira-nia servisu. Ne'e PDHJ ko'alia mesak ita bele. Bele lei fó dalan, Konstituisaun mak fó kompeténsia ba ne'e. Mas se média hakerek loroloron kona-ba kualkér abuzus ne'ebé autoridade polítiku sira halo, tempu ida sei muda. Tempu ida sosiedade ne'e sei muda. Entaun, importante ne'e mak ida-ne'e. Mas saida maka atu hela ba, ita-boot sira tenke partisipa formasaun ne'e ho di'ak. Tanba prosesu atu hakerek notísia ho faktus, ho dadus ne'ebé kompleta, ita-boot sira presiza amplea data ne'e i investigasaun. Entaun, hanoin katak formasaun ne'e importante tebetebes, ho esperiénsia ohin hanesan ohin dehan ne'e, ema sira-ne'e servisu kleur. Pelumenus ita aprende buat ruma. Ho ita-nia esperiénsia natoon iha tiha ona, aumenta tan, ema ajuda ita. Tempu ida ita sei bele muda ita-nia sosiedade. Porque ela, ko'alia uitoan, ha'u atu hatete fila fali dehan katak ita-nia servisu atu kontribui ba forma opiniaun públika i forma ka kontribui ba edukasaun sidadania. Agora, se ita forma opiniaun públika ne'ebé aat, sidadaun mós aat, sosiedade mós aat. Mas se ita forma opiniaun públika ne'e di'ak, sosiedade ne'e sei di'ak. Sosiedade ne'e ita tenke foti atu kontrola ita-nia governante ne'e. Ne'e importante, ne'e kontribuisaun média ninian papél importante mós. Sá tan, agora ita era ida dijitál, maka'as loos, atakes hoax, atakes dijitais, boot ba beibeik. Ha'u agradese tanba PDHJ foin lalais halo ninia estratéjiku. Ami tau output ida kona-ba direitus dijitais, sai hanesan mós direitus umanu. Tanba atakes dijitais, disinformation, misinformation, segala macam. Ne'e sei prejuízu ka sei sai hanesan obstákulu ba prosesu relatóriu ka investigasaun ba notísia, notísia hoax sira-ne'e. Ne'ebé ita-boot sira mak tenke kuidadu, tetu, hili datas, foti datas, hanesan ne'e, ho preferénsia husi kolega sira matenek na'in sira-ne'e. Husu boot tempu ruma, ho ita-boot sira ita hamutuk bele muda ita-nia sosiedade. Ba sosiedade ida dignu liu, sosiedade ida ne'ebé respeita malu, i ita bele servisu maka'as oinsá ita-nia servisu públiku ne'e bele atendimentu públiku justu ba ita-nia sosiedade. Ha'u hanoin ida-ne'e interligasaun servisu PDHJ ne'e, espera katak ha'u ho provedór mak sai husi Konsellu Imprensa, maibé ami-nia jiwa ne'e jiwa ativista, jiwa ne'e jiwa jornalista. Espera katak ita-boot sira nafatin apoiu ami atu servisu ba servisu boot-boot ne'e iha futuru. Ikus liu ha'u hakarak parabéns ba kolega jornalista hotu-hotu, ba loron nasionál Liberdade Imprensa, Buat ne'ebé ita luta kleur desde 2001, 2002. Mana Suzana ne'e, ita luta kleur no pauta ne'e, 16 de outubro. Mas depois ita konsege iha 2022, mana, tempu la barak. Kuaze 19, 19. Mas ida-ne'e mak ita-nia luta. To'o tempu ida ita sempre hetan. Ha'u hanoin Balibó labele husik hanesan ne'e. Komemorasaun 16 outubru iha Balibó tenke kontinua ho asuntu advokasia foun. Tinan kotuk, tinan rua liubá, ita tau asuntu atu advokasia ne'e maka tenke aprova loron 16 sai loron nasionál liberdade de imprensa, ita atinje, ita mós husu atu halo estensaun ba Avenida Liberdade Imprensa iha Dili. Rotunda Avó Sabe ba to'o Becora tanba badak tiha, to'o iha ne'e, servisu sei ba Konsellu Imprensa atu kontinua halo advokasia. Ita mós sei pendente hela ba aprovasaun ba lei radiodifuzaun ninian. Ha'u hanoin, depois de Balibó, ita-boot sira tenke prodús rekomendasaun ida. Isu ida tenke foti halo kampaña. Tanba ha'u fiar buat ne'e. Wainhira média hotu-hotu hakerek ba asuntu ida, governu halo tuir. Dá parlamentu halo tuir. Ha'u fiar buat ne'e. Tanba ne'e ita hili isu ida. Espera katak Konsellu Imprensa labele ka ba oin, labele hapara isu-isu estratéjiku polítiku ne'ebé sei iha tuur hela atu kontinua luta ba. Tanba ne'e mak dalam debate sira haree, ita haree komesa iha dualizmu entre Konsellu Imprensa ho SECOM. Kompetisaun ba atividades. Favór ida, prezidente konsellu ne'e, membru na'in-rua ne'e, fila ba diskute ho tasak, hatete ba SECOM, se ita-boot haree ne'e, ne'e ami-nia servisu. Tenke hatuur ita-nia pozisaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan buat ne'ebé ha'u hakarak husik ona ba prezidente liuliu, maun Beni ho mana. Agradese tanba pelumenus feto ida sai ona membru Konsellu Imprensa. Pasadu liubá de 2016, parlamentu protes ita mate an, mas sira mai hili, mas lakohi hili feto depois protes. Ida-ne'e mak ita-nia situasaun. Mas agradese tanba feto ida bele hili, espera katak mandatu tuirmai bele kontinua. Ida-ne'e mak espetativa. Mas ha'u-nia husik hela mensajen ne'e, katak Konsellu Imprensa tenke mantein kompeténsias ne'ebé lei fó, i labele husik ema seluk atu halo, depois halo sala. Entaun, ne'e ha'u-nia informa ne'e, ha'u hakarak agradese ba tempu, parabéns i bom susesu ba ita-boot. Ya, obrigadu barak ba adjuntu provedór. Maski servisu nafatin seluk, halo nafatin seluk, maibé vontade no espíritu atu apoiu Konsellu Imprensa, atu halo nafatin. Tenke basa liman ba provedór. Sesaun tuirmai, the next session, I would like to invite Maun Aaron to deliver the views. One, two. Boa tarde. Deskulpa, tempu ha'u hela iha Timor-Leste, ha'u ko'alia Tetun loron-loron, maibé agora ha'u hela iha Austrália no servisu iha nasaun barak, entaun ha'u labele uza Tetun loron-loron, deskulpa ba ha'u uza liafuan la di'ak. Primeiru, obrigadu barak ba oportunidade ba vizita no servisu iha fatin espesiál kona-ba espíritu jornalizmu. Sin? Please help me if I'm not making sense. You're good, you're good. Ha'u no ha'u-nia kolega di'ak maun Mark, ami orgullu loos ba oportunidade servisu iha ne'e no apoiu no suporta imi ba kria oportunidade ba Timor-Leste no kria fatin ba informasaun kualidade ba futuru, sin? Maun Rigo, obrigadu barak ba ita-nia vizaun kona-ba posibilidade kria treinamentu iha ne'e iha fatin espesiál. Austrália no Timor-Leste iha istória importante kona-ba kria informasaun kualidade no kria fatin ba demokrasia, sin? Maun, bainhira ABCID enkontru ho Konsellu de Imprensa, ami dehan, sin, sin, bele kria oportunidade barak. Maun sira, ok, ita hakarak saida? No maun nia dehan, ha'u, ita tenke kria treinamentu iha ne'e. So, obrigadu barak, maun. No Konsellu de Imprensa, ekipa foun, ekipa ba futuru, obrigadu barak ba ita-nia apoiu no suporta no oportunidade servisu ho ema ba futuru iha mídia iha Timor-Leste. Maun Mark, nia istória iha Timor-Leste, bainhira tempu funu, nia servisu iha ne'e, no nia kria, nia halo istória kona-ba tempu funu, kona-ba ema husi Timor-Leste, no nia ko'alia ba mundu kona-ba ita-nia istória. Sin? Nia fuan iha ne'e. Sin? Sin. No ha'u, iha tinan kotuk, ha'u no ha'u-nia família hela iha ne'e, no ha'u servisu iha programa Partnership for, Parseria ba Dezenvolvimentu Umanu, no ha'u gosta loos iha ne'e, Timor-Leste, ha'u-nia uma segunda, sin? No obrigadu. No ha'u orgullu loos oportunidade servisu ho ita. Iha treinamentu, ami labele kria fatin ba informasaun ba imi, ami kria parseria ba imi. Sin? No imi iha oportunidade kria istória di'ak ba futuru. Imi bele kria futuru Timor-Leste. Sin, oportunidade boot, no ami orgullu apoiu imi iha servisu. Obrigadu barak. Obrigadu, maun Aaron, iha ita-nia liafuan badak. Tuirmai, ha'u konvida Prezidente Konsellu Imprensa atu hato'o nia liafuan badak i ao mesmo tempo loke mós, ofisialmente loke mós ita-nia treinamentu ida-ne'e. Tempu no fatin. Obrigadu barak ba MC. Obrigadu barak ba ita hotu, maun Aaron, diretór sira DE, diretór sira husi Konsellu Imprensa, konselleiru sira, no formadór sira, alin sira ne'ebé partisipa iha formasaun ida-ne'e. Ha'u la hatene loos imi hotu na'in hira, ho husi mídia ne'ebé. 11, 11. Maibé ida-ne'e oportunidade di'ak, tanba ohin ne'e, sá dehan, loron importante ba ita. Tinan 40 liubá, sira na'in-lima investe sira-nia an iha ne'e, atu bele distribui informasaun ba ita-nia luta ba independénsia. Ohin ita hahú istória foun ida-ne'e, atu investe imi na'in 12 ne'e, atu sai ema ne'ebé hakerek minimal hanesan sira. Ita la hatene imi sei bá halo kobertura iha Israel ka. Depois imi mate ne'ebá, ema sei foti naran ne'ebá. Ou bele mós iha Palestina. Mas espíritu ne'e, espíritu boot ida. Imi iha deve ida ba Konsellu Imprensa, deve ida ba jornalista hotu-hotu, deve ida ba povu Timor. Esa mantan kira si, no ensina autorizasaun. Ne'ebé, loron haat ida-ne'e, ita-boot sira uza di'ak oportunidade ne'e, ita dala barak halo formasaun hanesan ne'e. Tinan ida ka tinan rua liubá mós ita organiza ida, ita bolu ema husi Jakarta. Mas depois, alin sira lakon fila fali, sira bá tiha la hatene servisu ne'ebé. Balu kontinua, balu la iha tiha ona. Entaun ita lakon investimentu ida-ne'e. Agora ita ho ABC Austrália, oportunidade di'ak ida, ita espera katak na'in 12 ne'e, minimal sei fahe atu halo investigasaun ba munisípiu ne'e, munisípiu 12 ne'e, munisípiu ida, ema ida mós loos ona. Loos ka lae? Ema hotu iha Timor ohin ne'e, sira hatene katak Konsellu Imprensa halo formasaun iha Balibo. Entaun, foin ida-ne'e, ita-boot sira tenke hatudu responsabilidade no kompromisu ba programa ida-ne'e. Ha'u hanoin, ABC sei hamutuk ho ita, ita sei iha kooperasaun iha tempu naruk. Ohin ha'u dehan iha leten, imi halo grupu ida ba jornalista investigativu klaran sira. Halo WhatsApp grupu ida ho imi-nia formadór sira, ho imi-nia maun-alin, para koordenasaun ne'e, investimentu ba matenek ne'e, oinsá la'o ne'e kontinua. La'ós de'it loron haat ne'e, maibé foin ne'e imi iha terrenu, imi bele hetan tan investimentu pesoál, imi ida ho formadór, ou imi sai hamutuk iha grupu, atu investiga saida, tau hamutuk pergunta, tau hamutuk dalan, oinsá atu halo investigasaun. Tanba loron haat ne'e la to'o. Ami-nia tusan mak ida ohin. Na'in 12 ne'e, tenke lori espíritu na'in lima ne'e, la'ós lori ida be formasaun sira uluk liu ba ne'e. Loos ka lae, sé mak mate uluk, nia mak sai monumentu uluk ba. Sira la fila fali. Jadi, língua ne'e pasti sei língua be. Língua be, yes. Jadi, hadi'a ini tetun ba. Tetun hadi'a di'ak, tetun ne'e, sosial ko'alia ne'e tanba linguajen ne'e importante. Bainhira la okupa língua, dadus sira-ne'e sei bolak-balik. Loos ka lae, tanba saudi ne'ebé, bahasa jurnalistik itu berbicara biasa, tetapi tidak seperti biasa. Linguajen jornalístika ne'e ko'alia baibain, maibé la'ós hanesan baibain. Tanba ita tenke hatene bainhira vírgula, bainhira pontu, bainhira letra boot, bainhira letra ki'ik. Ha'u lee imi-nia online sira, la hatene online saida ne'e, letra boot hotu. Ya, laran liafuan ida letra boot, letra boot. Nunka loron eskola sekundária ne'ebé mak. Eles têm trabalho que letra boot ne'e só é kuandu pontu iha. Jadi kuandu kondisaun. Ya. Entaun, obrigadu barak. Ya, obrigadu barak, Prezidente Konsellu Imprensa, ne'ebé loke ona ita-nia treinamentu reportajen investigativa ne'e.